Sekarang bahan utamanya kamu mending tutup hidung dulu deh. Kenapa matanya ikut ditutup? Tutup mata dong. Kalau tutup hidung ibu nggak bisa bernafas. Karena apa? Karena nanti kalau kita nggak mengikuti prosesnya, hasilnya nggak akan maksimal, nggak akan enak. Jadi kayak tadi bumbu, baru cabai, baru daun jeruk. Mana ada ibu-ibu di sini? Yang lain-lain. Nah, kayak hidup guys. Semua itu ada prosesnya. Aku lagi nasehat. Namanya kamu mending tutup hidung dulu deh. Kenapa matanya ikut ditutup? Tutup mata dong. Kalau tutup hidung ibu nggak bisa bernafas. 1, 2. Kandungan maksudnya semakin bertambah nih usianya. Sumpah. Itu gosong tuh, lihat tuh. Iya daun. Oke guys, daun jeruknya semuanya. Oke guys, ini bentar lagi udah berasa nih. Pokoknya aromanya sampai ke hidung kalian ya guys yang di rumah. Enak banget. Ya kan, pokoknya kalian HP-nya tempelin di hidung ya. Gitu pokoknya. Nyegeraknya sampai ke hidung guys. Ini aku mikir sih pokoknya dari Sabang sampai Merauke sih ini bumbunya rasanya. Gimana tuh cinta? Oh iya dek. Kita banyak mendapat ilmu dari memasak guys. Jadi harus sabar, harus pahami prosesnya, bertahap, nggak boleh lompat-lompat. Karena apa? Karena nanti kalau kita nggak mengikuti prosesnya, hasilnya nggak akan maksimal, nggak akan enak. Jadi kayak tadi bumbu, baru cabai, baru daun jeruk. Mana ada ibu-ibu di sini? Yang lain-lain. Nah, kayak hidup guys. Semua itu ada prosesnya. Aku lagi nasehat. Yang di belakang bersin-bersin. Ih, umbel. Ini cuma ada umbelnya. Ada ingus.